mone ndine Jack nde ngazake zachapete kulingalira kuti olo kulirako makolo azilira bwanji eti nkhani yake ndikunena za Diogo Jota, football player wa ku Portugal komanso forward wa Liverpool amene wamwalira pangozi. Diogo anabadwa mu chaka cha 1996 and anabadwira ku Portugal, ndi nzika ya ku Portugal. Mnyamata odziwa kusewera mpira amene mmasapota Liverpool mukumurani mukumudziwa wa matrix yake osatiswa amasewera. Nde akuti anali ofatsa kwambiri komanso anapezeka kuti anachoka ku Portugal anapangidwa sign ndi Wolverhampton ku UK. Nde atajoina Wolverhampton timu imayenda bwino mpaka nayi kumalowa nawo mu Premier League. Achoka penepo mu chaka cha 2020 Liverpool FC inalipira 40 million pounds kuti imutenge ajoine Liverpool. Anajoina Liverpool and since then zakhala zikutani zikuyenda, wakhala on the rise. Neno zakhala zimayenda amatha mpira. He was a great team member. Onena kuti anthu mmadziwa kunena kuti Diogo akakhalapo zinthu zichitika ndithu. Edi modi chaka chomwe chino awina Premier League a Liverpool. Chaka chomwe chino Portugal yawinanso UEFA Champions League. Komanso apezeka kuti wabereka mwana, ali ndi mwana wakhanda. Chaka chomwe chino wapezeka kuti wapanga ukwati. And anapanga ukwati pa 22 June. Zinzonena kuti zinthu zimayenda, everything was on the up and up. Edi ndile tsoka ndilo psha kwambiri. Edi wapanga ukwati pa 22 June anali ku Spain. Ku Spain ko anali ndi brother wake. Atengana pakati pa usiku. Akuti Diogo anavulala nthiti pakanthawi akusewera mpira. Nde anali ndi surgery, anampanga operation inali ya lungs. Nde akuti anampanga advice kuti asakwere kayi ndege. Facha operation yake ndi fachoti anamuzota asakwere ndege, anali pa ulendo, amachoka kumene analiko, anali ku Spain, amapita mu mzinda wina akuti ku Santander ku Spain komweko, komwe amafuna akakwere ferry kuti abwerere ku UK. Koma anali mudera lochedwa Zamora ku Spain. Ali mgalimoto, anakwera Lamborghini yawo galimoto yabwino, akuyenda cha ku Zamorako, akuti amapanga overtake galimoto. Ndipo chita overtake paja apezeka kuti tayala la kumbuyo langophulika ndikuchoka poyetera mphoka kagwera uko. Ndipo choka tayala nawonso galimoto yatani yachoka munsewu kukagwera kumbali kugudubuka ndikuphulika nthawi yomweyo. Akutinso panalibenso za chance of survival. Anali iyeyo Diogo ndi brother wake Andre Filipe. Andre anainza ka 26 ndipo Andre anali kuti naiso ndi footballer otiso naiso zimayenda eti. Of course is as talented as Diogo, komabe onse unena kuti anyamata akutani akupanga zakupsyawa. And just like that moyo wake watera pamenepo. Ndizopsya kwambiri pena imfa kuti mundu umafera pena nthawi zina njira yone kuti umaidusa nthawi zonse. Koma zachita devastate dziko. Apanopo aliyesa akukamba za ngozi imene yoyo eti kunena kuti munthu onena kuti nsangalatso katswiri pa zinthu zake watani wamwalira wasiyana atatu. And ngozi yapangika 24 hours, within 24 hours atachita post video ya ukwati wake. Edi yochito sangalatsa amene ukwati unapepera mkazi wake Rute akuti wakhala naye zaka 13 chibweza namba akadalitiana akulira limodzi kuberekerana ana mpaka na mwana wachitatu wakhanda. Kunoti zinthu zooneka kuti chilichonse chititani chili on the up and up, everything is just working out. This guy is winning. Mpamene imfa yakamutani yakamdula moyo ndi ukafera limodzinso ndi brother wake. Imeneyo nde zomwe zikuchitika ku Spain. Koma ku UK anthu ali ndi chisoni kwambiri. Anali wa Liverpool, ku Portugal ndi munthu wawo, ku Spain ngoti worldwide. And football, we follow football worldwide. Mangofuna kupereka update ya Diogo ndi ngozi yomwe yatani yampangikira. Zikumwambiri.